Цигахь хуьлу иза. Муьлха белхаш буьйцу? Бу хаьий дахь, муьлха белхаш буьйцу? Вай тӀаьхьара политика хӀинца, политикехь волуш аьлла бина болх буй, царах берг хӀинца. Ахь вуьш йозан белхаш ду, я вай яхь политикан гӀулчаш ю ахь ду? Йозана, политика гӀулчаш, цу шиннех хьай ала дерг дац, хӀунда аьлча цхьа болх лелош, цхьа некъ дӀахьош хилча, и некъ цхьа жимма сен тӀера хьабохуш бу, и муха лелийна, цунах нах цхьа жимма кхеташ хилча дац, дӀа алсама наха пайда оьцу дела, иштта хаттар дагадеанера суна. Абу-Халид, цхьа шеко йоцуша, политикан гӀулчаш яхале, цхьа политическая мысль олу гӀазкхийн маттахь. И политикан ойла къоман юкъахь кхиъна хила езаш ю. Вайн нохчийн къоман юкъахь тахана уггар йоккха проблема ю иза догӀуна. И политическая мысль вай развитая яц, кхиъна яц иза догӀуна. Ас гӀазкхийн дешнаш параллельно айса олу нохчийн дешнашна леладо, хӀунда аьлча тахана ша нохчийн мотт а догӀуна экаме бу вай, заьӀапа бу вай, и вай кегийрхошна и ца бовзар, цара ца бийцар, и ца лелабар бахьанехь догӀуна. ТӀаккха цундела ша ас аьлла долу хӀума дика чудижийта, кхетийта, и гӀазкхийн мотт хуучарна, оцу гӀазкхийн маттахь кхетачарна тӀеала деза, хӀунда делахь ас и нохчийниг хьалхара олу, гӀазкхийниг тӀеалий, хӀунда аьлча и ши цхьаьний аьлча, юхабовлахь догӀуна, ладугӀучарна и хӀун ду кхетар ду-кх аьлла догӀуна, ши пайда цунах хилийта. Вай дуьйцуш долу хӀума дӀакхачадан, цуьнца и вай нохчийн маттахь долу и дешнаш калдаха а, девзачарна, ца девзачарна довзийта а догӀуна. Цундела ша и политикан ойла вай нохчийн къоман юкъахь гӀийла ю. ДӀадахана 100 шар чохь и политикан ойла, и политический мысль кхиош вай шиъ коьрта эр ду-кх вай. Кегий кхин хила хир бу догӀуна, коьрта шиъ идеолог хилла-кх вай догӀуна. Цхьаъ Автурханов Ӏабдурахьман ву, цо яздина жайнаш ду. Уьш политикан жайнаш ду уьш. «Империя Кремля», «Народоубийство в СССР», кхин-кхин вайн девзаш догӀуна, цунна дукха уьш а тахана дуьнен чохь шен тӀегӀан тӀехь лакхара а долуш, девзаш долуш, и ша церан жайни догӀуна автор, яздархо, иза а вевзаш волуш, ша шен дахарехь цхьа чолхе догӀуна, дахар нисделла стаг ву иза догӀуна политика юкъахь. Дуьненан юкъахь шолгӀа тӀом болчу хенахь Германи дӀа а вахана, цига Мюнхенехь догӀуна Ӏийна а вехна а ву иза, цига вала а велла иза. Цуьнан белхаш тӀехь кхиъна ю Зелимхан Яндарбиевн ойланийн тоба эр ду-кх вай, политикан ойланийн тоба. То есть политический мысль оцу Зелимхан командехь, цуьнан командехь болчу декъашхойн и политикан ойла лар, уьйр, обратная связь оцу Автурханов Ӏабдурахьмана яздина жайнаш тӀера хьайогӀуш ю догӀуна. ТӀаккха цо биллинарг боккха бух бу оцу политикан ойла нохчийн къоман юкъахь кхиар тӀехь догӀуна. Юха ша Зелимха оцу зӀенехь, оцу хьайогӀучу политикан ойла кхиар зӀенехь шолгӀа крупный фигура эр ду-кх вай, политический мысль развивать дина волу Зелимхан Яндарбиев ву догӀуна. Яндарбиев Зелимхан «Чечения: битва за свободу» аьлла коьрта болх и бу цуьнан, ну, кхин дуккха белхаш ду цуьнан догӀуна. Кегийрхой статьяш, хӀумаш догӀуна, оцу политикан хьокъехь догӀуна. Цо гойтуш йолу разрез эр ду-кх вай. Оцу политикин ойланийн разрез, иза шен дукха хьолахь, оцу шен болчу муьран тӀейоьхна ю цуьнан догӀуна. Автурханов Ӏабдурахьманаг ю шен муьран тӀейоьхна, делахь цо сиабоьмлуш хӀумаш а ду дуьйцуш шен жайнашкахь. Зелимхин шен муьранна дукха хьолахь тӀехьажийна ю уьш догӀуна. Цу хенахь вайна хьалха хӀиттина халонаш, вай хьалаьцна Ӏалашонаш, оцу Ӏалашонийн, оцу халонийн юкъахь йолу уьйр, и хӀумаш ду цунна дуьйцуш догӀуна. ТӀаккха вайна хаьа тахана маса стаг ву Зелимхан Яндарбиевн жайна дешна догӀуна. ХӀокху чу маса стаг ву, Муслим гира суна тахана вистхуьлуш. Муслимс еш хаа суна, айса а еш. Байбарсо еш хила там бу суна ца хаьа, цуьнга ца хаьттича догӀуна. Кхин маса вер ву, вайн цу чохь 100, 200 стаг хила там бу суна ца хаьа догӀуна. Вайн юкъахь ши-кхо стаг бен вац вай жайна деш догӀуна, цуьнан жайнаш деш. Ткъа цул тӀаьхьа вай кхин иштта цхьа йоккха билгалъяьлла фигура кхин яа яц догӀуна. И политикан ойла кхиош эр ду-кх вай. ТӀаккха ахь хӀун белхаш бина аьлча, аса цхьацца гӀулчаш яьхна и ойла кхиийта гӀерташ тахана. И гӀулч ас йоху дуккха хан ю, делахь сан болх жигара болуш, 13-гӀа, 14-гӀа шар чохь тахана жигара бала болабелла. Ас язйолуш ма, 2000 год, тӀом болабелча дуьйна цхьацца статьяш язйина ас политический тахана. Амма цхьа именно вай нохчийн къоман политика, оцу политикин анализ, предпосылкаш, тахана йолу проблемаш, кхане муха хила еза, и хӀумаш билгалдохуш дуккха белхаш болабина тахана. И статьяш, уьш где-то 100 сов хила хьийр яц уьш тахана. ТӀаккха шен циклашкахь ю и статьяш ас язйина йолу. Шуна ма хаара, зерам хаьа суна, жайна деш ца Ӏаш, суна юххера вевзаш, сан накъост лаьттина стаг ву, цуьнца сан общение дукха хилла, цуьнца и политический дискуссиш сан цуьнца дукха хилла. Ас дискуссиш хьан ойла кхиа а йина, тӀаккха цхьаьний цхьана муьрехь вех ву, цхьа процессаш цхьаьний гина ву. ТӀе дӀататтавалар цунна тӀера дӀахилла сан тахана. Цунна «Истинный лик терроризма» аьлла, кхин Зелимхе ас и цхьа жайна билгалдаккхар, цуьнан жайнаш кхин дуккха а дара шуна Зелимхе тахана. Цо раскрывать деш проблемаш, проблематика разная дуккха а яра тахана. Но основной цо хьаэцнарг вай цу хенахь хилла йолу иза нохчийн политикан, цу муьрехь йолу проблемаш доьзна дара. ТӀаккха вай шина тӀам юкъахь уггар йоккха йолу проблема, иза вай цхьа шен конкретно очертанеш йолуш сформироваться дина йолу политический концепция ца хилар пачхьалкхан. Пачхьалкх еза хаьара вайна, пачхьалкх ца хилар вайна деш долу зе хаьара вайна, амма билггал и пачхьалкх муха хила еза аьлла цхьа билггал яьлла концепция ца хилар и дара зе. Ас беш болу белхаш дукхахьолахьа и концепция юй, иза билггал йоккхуш ду. ТӀаккха и концепция цхьа гӀишло хилча, цу гӀишлош юкъахь ду цхьа кибарчигаш хилча, ас яздина статьяш, ас еш йолу концепцина, суна гуш йолу концепцина, и суна гуш хилар иза вай къомо къобал ца йиш йолуш ю, вай къоман хьалхарчара ду коьрта чу ца йижиш йолуш ю, делахь суна гуш ю-кх иштта ду. Сайл хьалха хилла волу Зелимха, сайн накъост лаьттина волу Зелимхин ду политикин ойлан бух биллина волу Авторханов Абдурахмана цу тӀера хьайогӀуш кхидӀа и развитие сайна ма-гарра, аса оцу концепци кибарчиг санна хилла и бӀаьннашкахь йолу статьяш ю ду. ТӀаккха даккхий жайнаш уьш девзаш ду ду, «БайтогӀи уроки истории» ю. ТӀаккха «Концепция развития» ду, «В разрезе этногенетического теории» аьлла, иштта статья ю ду, тӀаккха цигахь ду дукхахьолахь хӀун дуьйцу ду, «Борьба цивилизаций» яздина волу ду автор, кху яра кхунна цӀераш ду. Иза тӀаккха вай общий мировой развитие юкъахь йолу, вай нохчийн къам а ша жима къам делахь а, общий мировой процессех юкъара даккха йиш йолуш дац вай ду. ТӀаккха на фоне развития мировых процессов вай нохчийн къам вай хӀун меттиг дӀалацалур ю, хӀун меттиг дӀалоцуш ю вай, мел дӀадаха йиш йолуш ду вай, муьлха тахана дӀайоьдучу процессаш юкъахь муха юкъе нисдала йиш йолуш ду вай. И проблематика, уьш йовзуьйтуш, уьш Ӏорайохуш, яздина ю и статьяш ду. Тахана оцу хӀуманашна ойла йина а доцуш, оцу хӀуманашна и вай хин йолу пачхьалкхан концепция ду, соьца реза боцуш нах балахь ду, кхин а вайн авторш юкъа а ца бовлахь, кхин а цара язда а ца яхь, я реза хила тӀе а ца товжахь, тӀетовжахь тӀаккха цунах цхьа школа хуьлу ду. Школа политической мысли олу цунах гӀазкхийн маттахь ду. Ас яздийриг и сан санна ойла а йолуш, цунна тӀетевжаш кхидӀа развить деш нах хилахь, цунах и школа хуьлу. Кхинаш, кхин ойла йолуш нах болахь, цунах конкурирующий ду, идеяш хуьлу цунах ду, тӀаккха иза дика ду ду. Конкурирующий идеяш, может быть, цхьа школа, тӀаккха цигахь цхьа школа кхиа там бу, и санна идеяш йолуш нах шиъ кхиа там бу, кхоъ кхиа там бу. Церан оцу къовсам юкъахь ду, цхьа школа оттачиваться ду, хьалха йолу ду. И процесс шуьйра елхьара тахана. Тахана чӀогӀа готта ю, яа яц иза ду. И процесс шуьйра елхьара, и яздеш болу нах алсам балхьара, и ойла еш болу нах, и мыслительш алсам балхьара, вай гӀуллакх дуккха таро йолуш, дуккха гӀолехь хир дара ду. А и ца хиларна, вай тахана хӀара цхьа кӀезиг хӀуманаш тӀехь ду, вовшех элари, бахари, хӀара вайн гуш йолу хӀара цхьа лаца тӀам боцуш, дӀахӀотто бух боцуш олу-кх вай дона, и санна хӀумаш тӀехь дона Ӏаш ду вай. Иштта и болх, тӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца вай беш болу политикан болх, цара шиннах ахь муьлханиг безагӀа лору аьлча, ас цхьаъ шеко йоцуш, и важа болх буй, политикан ойла кхиор болх, ас дуккха шерашкахь бина ас иза, еха хан чохь бина ас иза. Суна и болх цхьа шеко йоцуш дуккха важно хета хӀинца беш болчу балхал а. Амма хӀинца беш берг а хӀинца хӀокху муьрехь ду важно хета суна дона. ХӀунда аьлча тахана кхин политикан ойлан тӀера отталкиваться а деш дона, цу тӀера дӀагӀоьртуш йолуш вай политикан тобанаш а ца хилча, кхин а шуьйра ойла а ца хилча, тӀаккха и ойланаш яздеш волу аса а цхьана агӀор ара а ваьлла, практически дона, шу сан накъостий суна тӀе а гулделла, вай цхьаьний хӀара хӀума гӀулч йоккхуш ца хилча, тӀаккха и практически агӀор гӀийла йисар вай дона. Цундела болийна а бу вай болх дона. Амма хӀара суна хьагуш ерг вукху белхан лар ю. И белхаш бан кхин нах балахьара, волий а дара со хӀокху белхан мукъа а волуш дона. Амма царах тахана хаьржича, цара хаьржича тахана, хӀинца хӀара мур тӀехь эккхийтахьа, кхана иштта тоба кхио аьтто ца хила там бара вай дона. Тахана хьалхе ду, кхана тӀаьхьа хила там бу олуш цхьа хӀума ду, гӀазкхийн кица ду иза. Сегодня рано, завтра может быть поздно дона. ХӀунда аьлча тахана вайн гуш ю муха дӀайоьдуш ю событеш. Вай ма боху цигахь цхьа чӀогӀа интересный казус хила там бу дона, хӀара карчамаш буй дӀабоьлхуш болу, цара хӀу хьагӀоттойш йолуш ду. Вайн тахана хӀара санна цхьа тоба ца яьлча, вайн хӀун хила йиш йолуш ду, СССР юхучу заман чохь, оцу автономеш юкъахь, вайн нохчийн къоман юкъахь санна тоба ца яьлла къаьмнаша цхьаммо вай яьккхина, гӀулч ца яьккхина. И хила там болуш ду вайн юкъахь. ДӀадаханарг дийца а дуьйцуш, цу тӀера хьесап бина кханиг а ца гуш болу политикаша, тахана вайн уьш бу-кх вай тахана политикаш бу бохуш берш, ша берш. И ю церан гӀийлалла дона. Массо а хенахь 90-й год, развал СССР дуьйцуш цхьа тоба ю. Массо а хенахь дона, вай дина долу договор, вай хилла йолу основа, оцу основи тӀехь вай латтар, вай уже на самом деле признанный ду, кхузткъа пачхьалкхо къаж тосучу хенахь вайна тӀедина бохуш, и дуьйцуш Ӏаш цхьа нах бу дона. Ну, оцу хӀумано цхьа а дона вайн динамика дальнейшего развития гӀазкхийн маттахь аьлча ца ло цо дона. Цо просто фиксировать йо йолуш йолу положенеш дона. И то, и положенеш тахана хоьттинчу хьоло дукхахьолахь йохийна ю дона. Уьш йолуш ю, цхьа а шеко йоцуш, амма цӀахь летталчу хьоло дона церан позицеш гӀелйина ю дона. ТӀаккха кху до вай кхидӀа дона. Мича тӀера дӀагӀоьрту вай, мича кхача гӀоьрту вай боху хӀуманна шоьпаш луш, политикан тобанаш ца го суна тахана. Цундела хӀара вай беш болу болх Ӏилман бух тӀера хьабеш хилар терра, хӀокхунна тӀаьхьало го суна, герз хилча а, ца хилча а. И герз а хӀара санна йолу ойла еш йолу тобанна эшахь, оьшучу муьрехь дона, карор ду, сиха а карош аьлла, цу тӀехь цхьа а шеко яц дона. Эшахь таро а карор ю, герз а карор ду дона. ХӀунда ду? И герз карахь долу нах а, и таро карахь йолу нах а, адекватность олий, муьлхха а дуьнен тӀехь болу политикан ницкъана адекватность тӀе хьош бу дона. Цара дуьйцуш дерг хӀун ду, уьш тӀегӀерташ дерг хӀун ду, и шайна приемлемо ду я дац дона. ТӀаккха и цхьа агӀо ю, иштта хьан бухь долу къам а уггар хьалха и ала дийш дара ас дам дона, ну, тахана вай арахь хилар терра, вай ницкъаш хьалха би ара дона, чохь къам а ду иштта хьош дона, аса наха дуьйцуш дерг дона, шайна мел приемлемо ду дона. Приемлемо делахь, и къам мел гӀийла делахь а, мел халоно Ӏевшина вахтахьина делахь а, цу къомехь йолу таро иза йоккха таро ю дона. Вайна хаьа дуьххьалера тӀом а адамийн санаш тӀехь дӀабаьхьира вай практически дона. Шинне агӀонна оьшург а цхьа внятный, адекватный политик ю. Шайна приемлемо йолуш дона. Цундела хӀара политикан ойла кхиар, суна ас юха тӀаккха цу тӀе вогӀу со, ас хьалха доккху, вай тахана беш болу практически балхала. И практически болх, и кӀезиг хӀума ду, и оьшуш бац бохург дац иза, амма и практически болх цу бухе диллина, и политикан ойлане, Ӏилма тӀехь кхиъна ойлане дона бух бацахь, еш йолу политика гӀорасиза а ю, декъаза а ю дона.